Mwabwino konse mukonera kanema ya mibawa ukulandirani ku program inanso ya Nzika Ikutinji yoyamba ya sabata ino. Kumbukirani kuti iyi ndi program imene makhala tukambirana nkhani zosiyana-siyana zomwe zimakhudza chitukuko cha dziko lino, nkhani za umoyo, nkhani za maphunziro, ufulu wa anthu, ulimi komanso nkhani zokhudza ulamuliro wabwino. Cholinga chake timafuna kutambasula nkumaona kuti pamene zikuyenda ndi pati tikusayira pati komanso kuti mwina kupita chitsogolo ngati dziko tichite motani. Mkatikati mwa programu nthawi zonse timakupasani mpata operekapo maganizo anu inu monga ngati Nzika kuti mukuona kuti zinthu zikuyenda bwanji malingana ndi mutu umene tikambirana tsiku limenelo. Koma nthawi zonse timakhala tikukumbusana kuti maganizo anu azikhala okhawa amene akhonza kumanga dziko osati kunyoza ena, kutukwana kapena kuphwasula. Ine dzina langa ndi Bertha Chirwa, monga mwa nthawi zonse ndimakhala ndi po kalaje. Mwadzuka bwanji? Ife tadzuka bwino kaena. Ife samphamvu ona mwanga muka ira. Chimeje mvenga liyowekitsa ndija. Mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino kaena. Oh. Tiri bwino. Tabwera pande kuti tiri bwino. Amphamvu zonse za bwino bwino. Bwino ndithu. Tiyamikire kuti zonse za bwino bwino. Program yoyamba ya Nzika Ikutinji sabata ino. Komanso mwezi wa December. Pamene tikumaliza chaka. Tikumaliza chaka. Ndekuti pa miyezi yokwana 12 imene makhala pa chaka ndikuti mwezi ndotsiriza lero tetu kambati ndi ya 11 ndikuti tatsani masiku ochepa kuti tifike pa 31 December ndoti kenako tikhetu kambati tayambano chaka cha 2025 chimene chikhale chaka chofunikira kwambiri ku dziko la Malawi. Kwati umeneko ndikumene kutinso zochita zina zimene zifunikire participation ya Nzika, kuti Nzika ipereke maganizo, Nzika igwiritse ntchito udindo komanso ufulu umene inawo poponya voti chaka cha mamene dziko la Malawi likhale kuchititsa chisankho cha mtsogoleri wa dziko, chisankho cha makhansala komanso aphungu a nyumba ya malamulo. Chabwino. Nkhani yomwe tikhetu kambirana lero tifuna tuunikire zomwe zili mu Afrobarometer report yomwe yatuluka ndithu masiku apitawa. Muli nkhani zochuluka zosiyana yana kumangale komanso nkhani yokhudza ulamuliro wabwino. Matopazi zambiri anzathu amenewa anapeza nthawi mwezi umene wa August kuchita kafukufuku makamaka ameneyo kucheza ndi anthu osiyanasiyana, ndipo iwo wasampo yawo ya anthu amene agwiritsa ntchito ndi 1200 amene amafunsa mafunso osiyanasiyana monga amene afotokozera kuti muliso nkhani zokhudza corruption komanso ulamuliro wabwino, kumawafunsa kuti kodi akuona kuti zinthu zikuyenda motani. Ndi report yawo ndithu makamaka igwiritsa ntchito maganizo anthu amene wa 1200 amene anapeza mu survey imene anapanga mwezi wa August chaka chino. Kuyamba ni nkhani ndithu ya corruption zikuoneka ngati kuti mwina ngati dziko silikuchita bwino kwenikweni ndithu pali magawo osiyanasiyana amene kusalira ntchito amene waziphuphu komanso katangale wakhudza kwambiri dziko lino. Anzathu amene ali pasogolo kunena kuti amene makamaka nthambi ya boma imene ikhudzidwa kwambiri ndi corruption akunena kuti ndi anzathu a polisi. Nkubwera ofesi ya mtsogoleri wa dziko komanso nduna zake ndi maofesi ena. Iyi ni nkhani yayikulu ngati dziko takhala tikukamba ndithu kumanenapo kuti mwina sitikuchita bwino nkhondo imeneyi kukhala ngati penapena tikusalira, ngakhale kuti anzathu abungwe lothana ndi katangale komanso ziphuphu la Anti-Corruption Bureau ACB akanditala kuyika ndondomeko zosiyanasiyana pofuna kuonesetsa kuti ngati dziko tikuchita bwino pa nkhondo yothana ndi katangale komanso ziphuphu. Mwina tiyambire poti chitukeni ya report la Afrobarometer akinga rozi Friday pakati pakapati zokamba zambiri malingana ndi anthu akuonera iwo kuti akhala report mwina pena pake sidi kumveka bwino mesa ina makhati mwina kuti amikoti yayi mwina ndi mmene zinthu zikuliyendera komano ilo ndi report ife sitingapange comment kwambiri kuti kodi anagwiritsa ntchito anthu otani kapena mwina ngumano ma findings na meneno anthu atengano chidwi chambiri kuti bungwe la Afrobarometer kapena kuti gulimene panga report imeneyi zotsatira ndi zimene kodi zikutanthauza chani ngati nzika za dziko titengepono message yotani kuchokera pa report imene Afrobarometer atulutsa. For report ilo amafunsa maganizo a nzika ndi ayeneka kukamba kuti ili ndi amati survey round number 10 imene iwanayamba ifora namba kamba nkhani yokhudza kafukufuku osiyanasiyana mchaka cha 1999 fika mchaka cha 2001 mene anapanga report loyambirira ndipo choka nthawi zofika pakati pano akawerengetsa malipoti awonse akumakwana kuti ndi 10 ndi ili anapatsa dzina loti survey round number 10 mene anachita
kafukufuku amene ndiye munangoperekapo chithunzithunzi maka nkhani yokhudza bungwe la Afrobarometer kupatula kuno ku Malawi amagwiranso ntchito ngati yomweyi mu maiko osiyanasiyana muno mu Africa kuphatikizapo dziko la Malawi. Mwina tisanalowe mkati ambiri nkumafuna kudziwa kapena kumvesesa kunena kuti cholinga chawo kwenikweni chimakhala chotani chifukwa mufotokoza kuti samagwira ntchito ku Malawi kokha kuno koma maiko osiyanasiyana makamaka simwene chigawo chakuno kwa Africa cholinga chotulutsa malipoti ngati awo kwenikweni chimakhala chani? Okay, ali ndi moto imene amagwiritsa ntchito amati let people have their say kuti talole anthu apereke maganizo awo ngemene timakambiranso mu programu ya Nzika Ikutinji timati nzika zipereke maganizo pa nkhani zimene zikuchitika mdziko muno zimene timakhulupirira kuti zikukhudza anthuwo nkhani za umoyo nkhani za maphunziro kani nkhani zokhudza chakudya kamene dziko likuyendera ndiye wonse mwina ni moto imene amagwiritsa ntchito kuti talole anthu apereke maganizo akuti zinthu akuziona motani chifukwa nthawi zambiri akamapanga masurvey ngati amenewa amafunsa anthu ngati amenewo komanso mu magawo osiyanasiyana kamba kuti mwina anthu anoti sukulu anachitapo mwina anafika maphunziro akukachenjede ena kuti mwina anachita maphunziro kulekeza pa sekondari ena kuti mwina ali kumudzi ena kuti ali town anthu onse aja amapanga combine ndi choti mwina akhawita kupangano balance maka nkhani zimene atazipeze pa nthawi imene akuwafunsa anthu mwina amakhawita akamba nkhani zosiyanasiyana nkhani za ulamuliro wabwino nkhani mwina zakatangale zimene nkhani yone kuti nkhani yokhudza maphunziro ikuyenda bwanji umoyo wabwino ukuyenda bwanji mwina ni nkhani zimene amakhala kuti akukambirana komano tikatengera mmene limakhalira dziko mwina nthawi zambiri nkhani za ndani ndi zimene makhala kuti zili patsogolo chifukwa patsogolera ndale ndi amakhala kuti ndamene akupanga ziganizo za dziko ndiye mwina nthawi zambiri akhali mwina malipoti ena watulutsa mwina anthu samakhala uchidwi kwenikweni komano amatulutsa malipoti osiyanasiyana mu magawonso osiyanasiyana anapanga ripoti ili la namba 10 limeneno atulutsa mwezi uno wa December koma anapanga mu mwezi wa August mu chaka cha 2024 ndi mungamene anenera kuti kumayambira kwenikweni tikhala tikunikira nkhani yokhudza katangale kapena kuti mchitidwe wa ziphuphu mwazina zikungonesa kuti 85% ya Amalawi amaopa kupanga ripoti nkhani zokhudza katangale akuona kuti katangale yakuchitika koma mwina samabwera poyera ndikufotokoza pa zifukwa zosiyanasiyana. Mwina mfundo zina zimene anakamba kuti anthu timaopa akuti anthu timaopa kuti mwina tikapita ku bungwe la SCB kapena mwina ma nthambi zina zimene makhamwina zikuthandiza nkhani yokhudza katangale mwina kanthu ku polisi kumene anthu timakhala ndi mantha ta ndikapita kumene kukanena mwina ndikaya kuti ineso ndikutani ndikudziwa ndikatsala ali muziwapo kanthu uthenga mautenga kuti ndiye ndinonesa kuti anthu ambiri amaopa kupita kukanena mauthenga ngati amenewo chimene chiliso chifukwa china chimene chikupanga kuti mwina katangale azikhala kuti mwina dziko muno akupita patsogolo kwambiri fa kuti 2/3 of Malawians akuganizira kuti katangale wakula kwambiri dziko muno mwina kuyambira chaka chatha kudzafika chaka chino malingana ndi report limene iwowo atulutsa ndipo akuti anthu ena samafuna ndi kunena komwe nkhani zokhudza katangale ngakhala atana kuti zinthu umboni ali nawo kumano amasankha kukhala chete nkhani ndiyo kuti amaopa ma negative consequences amene angabwera akapita kanena fune ndikhoza kupezani nawo ndiona ngati akuti mwina ali ndi galimoto ka mwina apeza ng'ombe ka mwina ndi mbuzi pena pake kumano mmene apezera mbuzi zawo ziwoneka kuti mwina sanapeze munjira ya chilungamo inu mukhoza kuti na mfumu ine ndikhoza bwera dzakuza ndamata inu modziwa bwanji amona ngati mwina inunso iwe ya involved koma mwina simunapindule nde you are frustrated mabwerano kudzanena nanzano auti ndi china cha chifukwa chimene chimapangitsa kuti anthu ambiri asamapite kanena nkhani zokhudza katangale kuopa ma negative consequences amene angabwere after reporting anakhulupirira kuti titakhali mwina anthu tachotsa mtima ngati umene wowo ndikumapanga report zinthu zimene tikuzionera kandi mmudzi umene makhali mmudzi mukuchitika zakatangale mwina ndi kwa mfumu kumene inu muli ndi mulandu muona mwina mulandu umene ukulire ndikhonza osakanikomera ine ndiye mmapita kwa mfumu madzulo ndi paketi ya sugar ndikapasata pa jamaa wati ndi nkhani ndatamwani ti ndiyo linga yoti akamakamba nkhani ija pena pake papindika nkhani ija kukomera iweyo ndakuti ndizina mwazifuka zimene zikukolezera maka nkhani yokhudza katangale dziko muno ndakamba kuti nthambi ya chitetezo imene ikuoneka kuti ili pamwamba kwambiri pa nkhani yokhudza katangale mwina ndi nkhani zimene timazimva komanso mwina timaziona umene and of course zimene amapangapo comment ya SCB mayi amene amayankhulira bungwe la SCB Greta Ndala anakamba kuti ndi nkhani yomvetsa chisoni ali foli mwina nthawi zina pena munthu umene odziwita mwina game mutangayi sili bwino komano
ndikuyenda kuti ndipite pansewu ndati wapeza kuti mwina waita kukonzekerano ngati ine ndi ndalama ndikusinthiza ndikhale ndima kani ma 1000 kani ma 2000 umayenda okonzeka yati kumenda okonzeka inake chikachitika ndingofumbatitsa ndifumbatitse mmanja fatu makhala mwina kudzota magemu langa amene lili siwena kuyenda pansewu mwina zipangizo izo ndizo palibepo komano makhoti mwina nthenda ndikhoza kumana nda traffic kuti ndipange bwanji ndanopeza kuti ukuyendano utachitano kukonzekera zimene akuti pena ngati Nzika tikuyenda titenge pono udindo chifukwa pena amakhala kuti sikuti ndi anthu amene akufuna komano ife anthu ati mwina ndipange changu timatha kuzoona mmene mwina munthu ukufuna ma services ena kamwina ndi nthambi zina kandi zaboma kandi za private zimene of course report anakambanso kuti anthu sa business nawo samakhudzidwa ndikatangale ndipo nomata ine ndili pa changu mwina ndikufulumira kwambiri tangogwira niyaka komano munthu kudzotobwera mochedwa udzotobwera mochedwa mwachilungamo kamuna kuyenda khala pa namba 10 kandi pa namba 15 kuti athandiza anthu amati patsogolo koma mati ndikufulumira ndi tangotenga niyaka mundipangire mwachangu ndidzipita ndi zina zimene zikupangitsa kuti mwina khani yokhudza katangale zikhali kupita patsogolo. Mwina timve kumbali ya anzathu amene ochokera kubungwe la Anti-Corruption Bureau kuti kodi zikuyenda motani komanso mwina kungofotokozapo kuti ndi udindo wa wina aliyense kugwira nawo ntchito kapena kumenya nawo nkhondo yothana ndi katangale komanso ziphuphu. Mneneri kubungwe la ACB Agrita Ndala analankhulapo motere. Tikuona kuti tili ndithu ndi ntchito yochuluka yoti tikuyenera kugwira makamaka kwambiri tikuyang'ana ku nkhani ya kuphunzitsa kapenanso kuthandiza kuzindikiritsa wanthu kusintha kaganizidwe pa nkhani za ziphuphu ndi katangalizi. Chimene ndachiona ndichokuti malinga ndi matizatsi amene aja akuti pafupi 75% ya anthu amanena kuti iwowo amapereka ziphuphu kwa polisi cholinga chakuti asakhale m'mavuto ndi apolisi. Kusonyeza kuti nthawi zina ndithu munthu amanyamuka kuti odzota ali ndi vuto kaya ndi galimoto yake kumapita kuti kuchalira kuti na kuti ineyo ndiyenda ndipo ndikapezana ndi wapolisi ndipereka chiphuphu. Ndiye tikuona kuti maganizidwe oterewa ndi maganizidwe amene akupititsanso patsogolo nkhani za ziphuphuzi. Ndiye tikuyenera kuti tigwire ndithu ntchito kwambiri yophunzitsa wanthu kusintha kaganizidwe kunena kuti tisakhale mtundu wa wanthu umene uzichita ukonzekera ukachita ziphuphu. Tikhale mtundu wa wanthu umene uzidana ndi nchiridwewu ndipo pamene mwina angakhale dindo yatati watipempha kuti tipereke chiphuphu ife tizikhala anthu oyambirira kukana kuti ife singachite nawo za ziphuphuzo. Koma osati kukhala anthu omachalira ndithu nkunyamuka utakonzekera kaya ndalama zako wasintha nkumati ayayi ndidzinga ndipereka munsewu. Tikuona kuti ndi kaganizidwe kamene kali kobwerera mbuyo, ndi kaganizidwe kamene kali kosathandira dziko lathu ndipo tikuyenera tigwire ntchito yayikulu yophunzitsa anthu kuwazindikiritsa kuyipa kwa kuchita maganizidwe oterewa. Mneneri wa bungwe la Anti-Corruption Bureau ACB Agrita Ndala kungofotokozapo kumbali yawo kuti ngati bungwe akuona kuti zikuyenda motani komanso mwina ife ngati anthu ngati Nzika udindo wathu ndi otani. Pali zinthu zambiri zinatipanga kuti kusiyira boma kapena nthambi zosiyanasiyana zomwe zinapatsidwa ntchito yogwira zimenezo koma timayiwala kuti zinthu zisinthe ifenso tili ndi gawo lomwe ndithu tikuyenera kuchitapo ngati anthu kuti zinthu zilongosoke kuti dziko lathu lipite patsogolo. Ya mwina mfundo imene anakamba kwambiri imene mwina tikhoza kuigwira nati ndi udindo wina aliyense. ACB ndi bungwe limene limakhala likuyang'anira komano sikuti angapezeke pena pali ponse pa nthawi imene iwo akufunikira kuti atero. Komano ife ngati Nzika tikuyenera tikhale patsogolo pomambo panga reporting komanso mwina kuonetsetsa kuti mdziko muno katangale sakuchitika. Family zinthu pakati pano ndiye kuti no sitikupita patsogolo ngati dziko. Of course mwina katangale ndi nkhani imene imakhala ikupanga involve anthu ochuluka, mwinanso ndi nkhani imene sangathe nayo munthu mmodzi. Komano ngati dziko bungwe la ACB lili apo, nthambi zimene thandiza nazo zili apo, komanso ngati Nzika tikuyenera titenge udindo onetsetsa kuti ngati tikufuna ma services ku nthambi zimapeka ma services osiyana-siyana tiye titengeni ma services mwachilungamo. Komanso ngati kuti tidikire sanene kuti ine ndili pachangu ndeta kugwira niyaka ndo kanalawirira ukanabwera mofulumira. Komanso kwambiri pali nkhani jena zoti ambiri timaona ngazoti kakamba zakatangale ndiye kuti ni nthambi zokhaza boma. Anakamba kuti kwanza tuso amene amakhala kuti akuchita mwina nkhani zokhudza ma business nawonso amakhala kukhudzidwa ndi nkhani ya katangale. Chifukwa choti pena amakhala kuti akufuna achite business. Timazo mu business mmakhala
competition. There is a competition. Mukupanga business, inesu ndikupanga so business. Ndiye mwina ndikufuna kuti ine business yanga ipite patsogolo, komano mwina sindikufuna kutsata chilungamo. Sindikufuna kutsata ndondomeko mene zikuyendera. Ndiye mwina wakhala mwina tikupanga bribe anthu ena kuti atagwirani aka mundipangire chakuti chonga kuti business yanga ikhali kupita patsogolo. Iye akoma ndipange motere akuti akufuna chakuti mwina kuti tipange normal process mene kuyenda kukhalira timaona ngati kaya tichedwa kamuna zitengera nthawi ndiye timatha kutsatira njira zina zamadulira ndichonga kuti mwina zinthu zija zitichekera pampeto pake timakhala kuti tapanga chinyengo si zinthu zabwino pa chitukuko cha dziko kuti corruption amati ndi mdani wa development. Ngati pakuchitika katangale ndoti sitingapite patsogolo in terms of development ya dziko komanso mwina ya anthu ngati ife. Fole khali mwina ngati ine ndazoera kuchita katangale ndikadzabe zokenda pita pena pake pamene sipakuchitika katangale imono ndo china chake sichili bwino. Tangasona zolowera wakula nazo zinambira kutali zili mwa iwe chakhazikika chisandukano chikhalira. Ndino pakoti panthu aje pakuchitikano zinthu mabwino mangata kuti zinthu zikuyenda bwanji. Umayesetsabe kuti pachitikine chake chimene iwe ukono ti chinji. Upochole. Olokhazo kuti process iyo ikuyenda moyenera. Umaona be kuti pina wake pakuchedwa. Paona kuti pina wake pakuchedwa. For mwina njoti anthu mwina sidi mamvetsa tikamati katangale ndi chani. For zimatha kuchitika kumene mwina kupita mwina nkhani yokhudza maskero imene kumene kuti guditsa chimanga kwa mwina skero waijudula zichosako ndikatangala amene ndikuba kumene koko. For munthu uja tekeze mwina ngati munthu agula chimanga 50 kg akuyenda kuti apereke tekeze mwina akuyenda kuti apereke 20 kwacha. Komano mwina skero ija waijudula ipanga zimekufuna mwina munthu uja apeza kuti maloma 50 kg kamwina kugula 40 kani 45 komano akupereka be the same amount ya thumba la 50 kg ndiye kuti pachitika chinyengo pamene popo mwaba mwina apeza wena ake akuonjezera kumene tindi chimanga tugulitsa tini matumba 19 koma munthu uja mumuza kuti pali matumba 20 ndikupereka ndalama ya matumba 20 mayete munthu uja mampasa matumba 19 ndikatangala ndoti munthu uja mwambera. Ndizimene zikuyenda tizichita ngati dziko ati business kapena mwina moyo kamwina tikufuna maphunziro amene katikufuna chani faina anapita mwina mmakoleji kamwina sukulu zawo kachenjede komano mwina anapanga zinthu zachinyengo zimene zikuyenda tizitero. Mbuyo mtinaonapo amene ndithu anali ngati mkulu wa bungwe limeneli Amartha Chizuma. Nthawi nake kunali zochitika kuzomba kumeneko ankapanga ngenje kuphunzira makamaka amene ali msukulu za secondary. Ankawalimbikisa kunena kuti nkofunika kuti ngati wophunzira kapena ngati ana mwina nkhani zakatangale ambe kuziphunzira adakale angu. Wakatangale kunena kuti sitimana zoti anyamata ndazigulira mawa. Ni nkhani imene ili nkhani yabwino kwambiri kuti mwana ali ku primary ndi mabuku a primary mwina akatika phunziro lapadera kamwina kumeja kuli social studies tikhoza kuyikapo nkhani zokhudza katangale mmenemo kuti mwana uja ali ku primary azidziwa kuyipa kwa katangale azidziwa kuti tikamati katangale ndi chani kodi kuyipa kwake ndikotani kodi ndingapange reporting motani kodi ine ngati Nzika ndingatenga udindo otani poonetsetsa dziko limene tikukhala ndi dziko limene mulibe katangale. Nkhani za katangale sizikupita patsogolo kapena mwina tikuchepetsa ndi phunziro limene likhoza lofunikira kwambiri. Mando mwina phunziro pamene pakhalino continuous kuti akachoka ku primary akapitanso ku secondary mwinanso maphunziro ngati amenewo tikoti anaja kuphunzira kuti akamakula akamafika mwina kuti apita kachita maphunziro akachenjede mwina akuyamba ntchito kamwina ni makuchita ma business kamwina afuna kupanga zinthu zina mmoyo azikhoza kudziwa kuti kudziko kuno kumachitika katangale koma kodi udindo wanga ndi otani poonetsetsa dziko muno simukuchitika katangale ndingachite chani kuonetsetsa kuti chinthu chimene ndikupanga kandi kupanga business kandi kugwira ntchito ndipange mwachilungamo sipakena kuti pachitike katangale. Mwina ndi mbali imodzi imene ikhoza kuthandizira kwemwina tikamabwera zaka za mtsogolomo zakamba mwina nkhani yokhudza katangale ndi nkhani yoti mwina akuchitika koma nosati ngati imene akuchitikira pakali pano mwina tachepetsako be pang'ono nkhani yokhudza katangale. Munakamba apa kunazo kuti almost 35% ya Amalawi amaganika ukapanga report chifukwa cha mantha amene watachose bwanji chifukwa zikuoneka zoti tsopano zinthu zizakhazikika ngati sitichotsa ndekuti tizikhala kudandaula chaka ndi chaka tichose bwanji mantha kuti anthu azibwera poyera ndikupereka uthenga woyenerera umene ukhoza kuthandiza pothesa ntchito imeneyo. Mwina pali njira ziwiri kapena zitatu zimene zikhonza kuchitika. Njira yoyamba tionetsetse kuti munthu amene wabwera kuzapanga report, of course ndikukumbuka kuti anzathu a polisi amakhala unena mobwereza ndikuti munthu ngati wabwera ku polisi kuzapanga report zinthu ina chasi mukona siji kuchitika pamati privacy yako tisunga chifukwa choti ndi udindo wathu ife ngati a polisi
kuonetsa kuti munthu amene obwera kuzadana ndopena pakone nthu kuchita bwino sikuti ndeti mpange publicize kuti aujendito anabwera kuno amati mwakuti amati kwakuti kuchitika zakuti amati yayi ukapita kumene kuja chinsisi chako chili 100% safe ukabwera kuno ndikutukuza ife titenga ma necessary actions kandi kufufuza kumene tifufuza tikapeza kuti ndizoona ndoti amene mmaganizira aja akuyenda kuti no apite ku bwalo la milandu akapeza ndolakwa kapena ndosalakwa ndiye mwina ndikuona kuti kupanga amene kuti kulimbikitsa kapena kupanga mwina ma sensitizations campaigns kamwina ndi awareness osiyana kwadziwitsa anthu kuti nkhani zakatangale mukhoza kupanga report kuti fapena amakhati mwina anthu osakudziwa kuti ndikhoza kufikira ndani ndikhoza kanena kwa ndani kuti approach ikhale yotani ningapite motani ningapite ndikampeza ndani ndiye mwina kulimbikitsa mauthenga ngati ameneyo zikhoza kuthandiziranso komanso mwina nkhani yokhudzana kuti ndikapita kumeneko kodi ine ngati chitetezo changa ngati munthu ndi chotani kodi privacy yanga ndikapita kumeneko ena ake sapezeka kuti no ayamba kundilengeza kuti akuti anabwera amadzanena kuti aujeni anagula mbuzi koma anagula mokuba kapena anapeza matumba achimanga koma mwina process imene anatsatira anthu amene ndanenera sayamba kundisaka kodi ine chitetezo changa chikhala chotani mwina nkhani ngati zimene takhala kuti anthu tikumawuza kuti mukaona izi pitani kumukadandaule mukaona izi pitani kumukadandaule kauzeni akuti komanso mukakauza anthu amene ajawa chitetezo chanu ndi chabwinobwino privacy yanu ndi yabwinobwino palibe ena amene akakhamira ndikukopsezani kapena mwina kumakutumizani kama uthenga ino osakhala bwino inuyo you are safe mwina kulimbikitsa ngati zimenezozo zikhoza kuthandiza kuti anthu ambiri adzipita ukapanga reporting fama figures amene akuonekera ndiye kuti no anthu ambiri amakhala kuti akudziwa koma amati amaopa kuti ndikapita kanena sikupezeka zina zimene zikade ma negative consequences amene abwere kwa ine kodi moyo wanga ukhala utani mwina ndikhoza kupeza ndavutika ndizunzitsana komanso achibale yanga ndanthu ajamboza nkusankhano kukhala chete kuti kazisiyeni ndi zawo zimenezo sizikundikhudza chabwino timve kuchokera kwa Joseph Chunga kuchokera ku Afrobarometer kuti kwenikweni ngati bungwe akutipo chani nkhani yakuti anthu akuona bwanji nkhani za ndale mdziko muno tinalipo ndi mafunso ngapo choyamba timafunsa kuti kodi kungoyang'anira zinthu zonse anthu akuona ngati kuti dziko likuyenda motani likuyenda bwino loya kolondola kapena yayi ndi zotsatira zimaonetsa kuti pafupifupi atatu mwa anthu 4 ena aliwonse amene timafunsa amaona ngati kuti dzikoli silikulowera kolondola mwina ma percentage wache pakuelekeza ndi laundi ya 2022 tinali opita 89% panoti pa 76% koma anthu ambiri akuona kuti dziko silikuyenda bwino panali zinthu zimene timaonekera kuti kodi boma likupanga motani zinthu zosiyanasiyana anthu akuona ngati kuti boma likuyesetsa pa nkhani zokhuzana ndi madzi zokhuzana ndi magetsi misewu koma pali mavuto nkhani yokhuzana za chuma mitengo ya zinthu nkhani yakatangale panalinso zina zimene timaonekera kuti kodi pa nkhani ya zipani imene anthu akuonera zipani zimene amazikonda zotsatira zikuonetsa kuti anthu pafupi 32% akunena kuti iwowo chipani chimene ali nacho amachikonda mwina ndi DPP kutsatira MCP pa 22%, UTM pa 6% ndi UDF pa 3%. Pomaliza tinafunsanso kuti kodi zisankho zikanachitika nthawi imene timapanga survey imeneyi mu August masiku 15 oyambirira August anthu akanavotera ndani. Zotsatira zimwe achidule zikuonetsa kuti 43% ya Malawi akuti akanavotera candidate wa DPP, pamene 29% ikanavotera candidate wa MCP. So ndi zina zimene timaonekera kuana zimene anthu akuona amene ndale zikuyendera mdziko muno. Kumbali yakatangale panalinso mafunso angapo amene timafunsa. Choyambirira timafunsa kuti kodi anthu akuona kuti kodi katangale mwina miyezi 12 yapitayo akupitilira kapena akuchepa. Ndi monga mona zotsatira zija mwina about 54% akunena kuti akuona ngati katangale wachuluka kwambiri. Enanso 22% ati wachuluka, amene akuti wachepa ndi ochepa. China timaonanso ma institutions osiyanasiyana mene anthu akuonera kuti kodi anthu ambiri kumeneko amapanga katangale kapena ndi ochepa. So mukuona kuti chatije kuonetsa kuti apolisi alibe patsogolo ngati amene amaonedwa kuti kupanga katangale kwambiri, kusatiridwapo ndi ofesi ya president ndi anthu ogwira nawo ntchito, komanso amene tingati anthu ama business.
Chinanso chimene timaonikirapo kukhudzana ndi katangale ndi nkhani yopanga report. Zikuoneka kuti amalawi ambiri kupitira 8 mwa 10 ena aliwonse akuoneka kuti amaopa kuti akakanena nkhani zokhudzana ndi katangale azakumana ndi zovuta zina zake zokuti ena akhoza kuzapanga retaliate. Chomaliza timafunsa kuti kodi anthu akuona kuti boma mwina likugwira ntchito motani kulimbana ndi katangale. Zotsatira zake zikuoneka kuti mwina ndi munthu chabe mmodzi mwa anthu atatu aliwonse amene akuona ngati kuti boma likugwira ntchito yabwino pa nkhani yolimbana ndi katangale. Ife ngati Afrobarometer tili ndi moto muchizungu timati let the people have a say, okay? Kutanthauza kuti tikufuna kuti mawu a anthu amene sakutengera pa nkhani za ndale za chipembedzo kapena za mitundu amveke pamene adindo osiyanasiyana kanda ndale maudindo osiyanasiyana akupanga ziganizo zawo mapolisi awo azitha kumamvetsera zimene anthu akunena. Tikasira ena kuti alankhule kanda civil society kanda ndale zimakhala zonena kuti ali ndi maganizo awo ayo. Izi kwa ifeyo ndi mwayionena kuti asogoleri aja ngati sakusamala zotsatira ngati zimene zizi akhale okonzeka kuti nthawi yawo ikafika anthu kuti aonetse kuti akuganiza bwanji ngati sakusangalala nawo azaona kuti zizawathera bwanji. Amene ndi Joseph Chunga kuchokera ku Afrobarometer kungofotokozapo kwambiri kuti kwenikweni cholinga chomwe amapangira maripoti amene wandichani komanso nthawi zambiri amanena kuti akupanga izi ndi cholinga chone zoti adindo komanso atsogoleri osiyanasiyana azidziwa zimene anthu akuziona pa ground kuti ngati panafunika kukonza poyenera kukonzedwapo pakonzi ngakhale kuti nthawi zambiri pamakhala resistance kuchokera kwa adindo ambiri olomene atulukira ripoti itaona masiku apitawa asogolera ndale nakubwerapo ndi maganizo awo osiyana komabe ni mmene zinthu zilili malingana ndi mmene apangira kafukufuku awo. Iwo amakhala kuti apanga kafukufuku afunsa anthu afikira anthu amene akhulupirira kuti akhoza kupereka maganizo. Of course anafotokoza kuti anthu amene timafunsa kuti amati yani oro kuti timaita kumufunsa munthu funso kuti kodi dziko mukuona likuyenda bwanji iye uja ndikufotokoza kuti chakuti muchiona kuti chikuyenda bwanji iye uja ndikufotokoza ndakuti anafikira anthu onse zigawo zonse kumpoto kumwera komanso pakati komanso anthu amarevo osiyanasiyana kuti chachikulu chimene amapangira kafukufuku ameneyo monga mafotokoza kale kuti choyamba kumakhala kupereka mpata kwa anthu kwa nzika kuti apereke maganizo zinthu akuziona kuti zikuyenda bwanji komanso adindo akamapanga ziganizo osiyanasiyana adzikhala kuti akudziwa kuti kodi kunjako anthu akuganiza motani. Of course tikonze pati komanso pamene tikuchita bwino ndi pati kuti pamene tikuchita bwino pati tingachite motani wakhati pakupitirira kuchita bwino komanso pamene sakuchita bwino tikonze motani. Ndiye munafotokozapo nkhani yakhoza mwina nthawi zina pamakhala resistance kuti kodi report labwera tililandire motani komano ineyo I believe kuti mwina ngakhale pagulu amakhala mwina anthu ajabwera ndikunena report imene munapena pake credibility yake sikuoneka koma I believe kuti akapita kusedi amakhala kukambirana chifukwa chokuti kudanga khale anena jonji komabe chinaija ndichoona mwina apapo khanga tididi kuti sitikuchita bwino kodi tikonze motani. I believe kuti ma-meeting ngati amenewo amakhala kuti amachitika mwina ngakhale kubwera pagulu sangabwera ndikunena kuti zimene mwapanga mukafukufukuzo ife tikugwirizana nazo ndi mmene dizilili foti pamakhala zinthu zina zoti mukhoza kukambirana pagulu zinthu zina makhodi tili kakambirana ine kumbali kuda kuti apa sitikuchita bwino tikonze motani. Ndi I believe kuti mwina ma-meeting ngati amenewo amachitika komano chachikulu chimene Afrobarometer amapangira kafukufuku ameneyo ndi chimene cholinga choti amve anthu kuti akuganiza motani. Famwina anthu angayika chidwi mbiri pa nkhani yokhudza political landscape komanso nkhani yokhudza corruption komano tikapita mkatikati mwa report muliso magawo ena nkhani yokhudza kuti umoyo wa anthu kuyenda bwanji nkhani yokhudza magetsi nkhani yokhudza madzi kumene anthu anafotokoza kuti ayi boma likuchita bwino zinthu zikuyenda bwino pamene likakamba nkhani yokhudza magetsi mwina ndi nkhani imene tikhoza mwina pakali panopa magetsi of course akuzima komano sakuzima ngati mmene zinali zaka ziwiri zitatu tikakamba mwina nkhani yokhudza kupeza madzi aukhondo at least there is an improvement anthu amakwanitsa kupeza madzi abwino kamwina ndi mijigo imene kamwina ndi pampope pamene zinthu zikwanitsa mwinanso zinthu zina mbali ina tikupita patsogolo ngati dziko kumene kunkhani yokhudza mwina kuonesetsa kuti zipangizo zoyendera pa maphunziro zikupezeka mwina tinaona ndikumbuka kuti panali project imene boma limachita kuti tifuna tionjezere
anali sukulu za secondary mama kama CDSS project imene ilipo ene I believe mpaka pale pano mwina ikupitirirabe kuti tionjezere sukulu za secondary kuti zimene nazo pakati pano mwina sitingakwanitse kupanga zonse pakamodzi komano let's have a plan kuti chaka chino tionjezere secondary zingati tikamafika chaka cha mawa tionjezere zingati enanso ni magawo amene kafukufuku ameneyo anaonetsa kuti anthu ndokondwa akuona kuti zinthu zikuyenda bwino pali kusintha paliso nkhani yokhuza kuchepesa milandu yosiyanasiyana nazo ndi 23% zikuoneka kuti zikuyenda. Mwina tikamba nkhani yokhudza kuchepetsa milandu ndi nkhani imene mwina pena anthu sidimatha kumvetsetsa bwinobwino kuti akamati milandu ikuchepa ndikuti yani kuti ndikuti anthu sakupalamula kapena anthu akupalamula mochepa komano mwina nkhani makhala tino kodi makhoti akugwira bwanji ntchito tikapita ku khoti mulandu ukutenga nthawi yayitali bwanji kuti ute ndiye kumene konso anaona kuti adisi zikuoneka kuti zinthu zikuyenda bwino kuti mwina milandu tukhanga tikuchepetsa ndoti mbali imene kuchepetsa milandu ndi nkhani yokhudzana mauthenga timanena acho timwina pena pake anthu amakhala kuti akukwanitsa kuwafikira mauthenga kuti kodi dziko limenda bwanji malamulo amati bwanji kodi chakuti chikakhalira chitika chonchi tikuyenera tichite motani ndi mwinaso mbali imeneyo ndi mbali inayo imene report inafotokoza zoti akhanga tikumeneko tikuchita bwino foti milandu ikhanga ikuchepa zimene anthu azabwina makhoti athu ndoti sitinafikepo komabe tikayirikiza ndi zaka zambuyomo pali kusintha kuti tikhanga tikuchita bwino tikupita patsogolo maka pa nkhani yokhudza mene tikuchitira nkhani zokhudza milandu m'mabwalo komanso mwina ka sudi anaphatikiza ndi mafumu omwe kwa mafumu sokumakhala milandu nakasi ndamene amatisungira rumudzi namasunga mudzi zimayambira patali situ zimangofikira ku khoti tazambira amakazi chokera kumudzi amakambirana koma mwina kukambirana ukakanika ndimene zoti ku khoti yakomano we are not sure ngati mwina alapanga sinkudi nkhani yokhudza mafumu komano on average kuoneka kuti mbali imenenso tikuchita bwino kuti milandu ikuchepa so tukamba kuti nkhani yochepesa milandu tikuyesetsa kuonesesa kuti zipangizo kapena nkhani zamaphunziro zipita pasogolo tikuyesetsa nkhani yonesesa kuti tindi magetsi odalirika tikuyesetsa madzi abwino tikuyesetsa tivomereze kuti ngakhale pamakhala zoti pali mavuto ena komabe munthu samayipa zonse komanso ndiye kuti ngati magawo tikuchita bwino fama kamba kuti the basic needs ya munthu ndikuti akhale ndi chakudya chokwanira akhale ndi pogona pabwino madzi ndi basic need imene akhale munthu awina kuti akhale nayo kaya ulibe ndalama ka ndalama uli nazo kandi wophunzira kandi wosaphunzira koma wina alesa amafuna madzi akupezeka magetsi alipo magawo ena nkhani yokhudza maphunziro kuti mwina anthu asamende mitunda itali kupita kukasaka maphunziro mwina sola zokhazo kubwezeretsa mbuyo kuti anthu ochuluka asire sukulu panjira pamandakangana mwina mtunda tandichoke pano ndikapite ku school mwina ndine mtunda onsewo then ndibwerereso bwanji mklasi ndamati mwina skulu iyi ndingoyisiya koma ngati kuchita kwizipangizo zikupezeka sukulu zili pafupi ndiye kuti mwina zaka zokubwerazi nkhani yokhudza kuti ndangati amakwanitsa kupeza maphunziro zakhale mwina tasinthaso da anthu ambiri akukwanitsa kuchita maphunziro ndiye kuti malevu onse primary komanso nkhani yokhudza maphunziro aku secondary tikukhulupirira kuti ngakhale akunena zoti tikuyesetsa komabe magapo adakalipo tikukhulupirira kuti adindo nkhani zimene zimuunikira pofuna kuonesetsa kuti tithe kufikira wina aliyense munthu wina aliyense ndi zinthu zofunikira pamoyo wa munthu madzi ukhondo nkhani ya maphunziro thanzi labwino kupita kuchipatala anthu azitha kupeza thandizo la mankhwala mu nthawi yake komanso loyenera timalize ni nkhani yokhuza ulamuliro wabwino imene nkhani imene anthu ambiri mukambakamba nkhani ya corruption ndi zinazi mwina anthu situmakhala nazo chidi kwenikweni koma ambiri umayang'ana nkhani za ndale kuti kodi ndale zikuyenda bwanji kuno kwathu ripoti imene ili kusenza kuti amanena kuti atakhala kuti ngati dziko la Malawi tinachitisa chisankho mwezi wa August chaka chino anthu ambiri kapena nazoti 43% ikanavotera chipani cha DPP, 29% ikanavotera chipani cha Malawi Congress, 7% ikanavotera chipani cha UTM, 2% UDF komanso enawo anthu ena samadziwa kuti kodi oloiwo angakavotera chipani chanji ena nkomwe sakanavota anthu osa amene samadziwa akavota chipani chanji analipo 14% kuti wafusa amene dziko atakati lero tiye tikavota mukavota chipani chanji wata kanga sindikudziwa mukudziwa bwanjisi analipo 14% anthu amene amati ine sindikavota ndikuvota komwe analipo 4% komano mwina ndiyambe ndi anthu 4% iwo amene amati ife sitikavota ukoko ndi kusaganiza kokhala bwino
ngati Nzika ndi udindo wathu kupita kaponya vote. Kuti ngati first dipito kaponya vote, ndata pito kaponya vote ndi ndani. Pesa votiro ndife amene kwenda kuti tikapange chisankho. Kuti imene ndikuonera ineyo ndikufuna kuti awa akhala aphungu kudera wanga. Awa akhale akhansala kudera kapena uyu akhale mtsogoleri wa dziko. Ndiye ngati tilipo anthu amene tili mu 4% yoti ayi ine sindikavota tisintheni maganizo. At least 14% iwa amene amati sindikudziwa. Amene kuti ine ndikhoza kukavota koma sindikudziwa kuti kodi ndikamvotere ndani. Kuti ngani mmene zinthu zikuyendera. Ndiyeno anthu amene muli mu 4% inu amene mati ine sindikavota tisintheni maganizo amenewo. Pakali pano bungwe la meki ndiye kuti tsiku la lero likumaliza kuchita kalembera mu gawo lachitatu konzekera chisankho cha chaka chamawa. Zikayenda bwino mwina mmene anthu ena akhala okambira kuti amene madama anachita kalembera mu gawo loyamba komanso lachiwiri apita akabwereze ngati sitinapita kalembetsa tipite ndikalembetse chifukwa chokuti ndi udindo wathu ngati Nzika komanso ufulu wathu tipange exercise ufulu umene tili nawo oponya vote. Now tibwere no ku ma percentage amene ali no akulu amene anthu akukambirana kuti ngakhale mwina ataponya vote mu mwezi wa August kuoneka anthu 43% akanavotera chipani cha DPP chimene pakali pano ndoti ndi chipani chotsutsa boma kunyumba malamulo. Komanso anthu 29% akanavotera chipani cha MCP. Izo ndizotsatira zimene Afrobarometer apeza. Mwina nkuteka anthu ena amene amafusa ane kuti mwina kamwina sadinoti sanaponyepo voti komanso mwina ena sanalembetse kapena mwina ena sazavota nkumene komanso mwina ena anaye kuti sanapange chiganizo kuti ine ndikavote kapena ndisakavote koma unopotenga ndi mmene akuganizira anapeza kuti mwina apereka ma figures otero. Ndiyambe nunena kuti mwina zipani zonse fachwa zipani zonse DPP, MCP, UDF komanso chipani cha DPP, UTM komanso ndi zipani zonse mezi 1%. They should not be carried away with the figures awawa. They should not be carried away ni figures amene apezeka papa. Figures amene apeza iwo angwaona kuti ngati fa kuti mwina anthu 29% amene akanavotera kuti anthu 29% awawa tasunge motani komanso kuti no enawo tingapezeno motani kuti tiphatikize pa 29%. Mwanjira ina tikonze pati pamene tachita bwino ndi pati pamene tatsalira ndi pati tikonze pati kuti pamene we are going towards chisankho cha 2025 pa 16 September mwina mafigures azakhale omwewo akapita kuonjezeraso chifukwa tikangana mmene ili table inde kuti chipani china chilichonse chili ndipo oyambira ena ndi 29 ena ndi 43%. Komano mwina tikangana the current system ili umagwisa ntchito mwina tumakamba za 50+1 ndiye mwina mukhoza kuti anthu onsewa sakufika pa 50+1 ena ndi 43 ena 29 ena 7 ena 2 ndinkhani ona kuti okay akuti anthu 29 pa anthu 100 ana lonse akanatha kuti votera ife. Let's maintain anthu 29 amene tili nawo koma tipezeni anthu ena tichite chani pamenepo pameneno pali nonkhani. Chipani cha MCP ndi chimene chili mboma pakali pano. Ndio tikamapita ku chisankho cha chaka chamawa chikoli chocho ndi chimene chili mboma. Final onsewo ndoti ali ku opposition. Ndale zimatha kusintha. You can add numbers komanso mwina mukhoza kuchotsera ma numbers. Chisankho mwachidule chisankho ndi game ya manambala. Mukhoza kuonjezera komanso mukhoza kuchotsera. Komanso nthawi imene amachita kafukufuku yuyu ne kuti mwina nkhani yokhudza registration sinayambe. Of course achunga na fotokozapo kuti okay mina nkapereka presentation I was there. Ana fotokozana anthu anawafusa komano mimi machita kafukufuku yuyu ne kuti bungwe la meki sinayambe nkhani yokhudza kalembera ndakuti ife timadziwa ife kuti nachita kafukufuku amene yoyo awu asanayambe nkhani yokhudza kalembera kuti akamayamba kalembera tikamamba ma electoral processes anthu adzikhala kudziwa kuti tisanayambe zonsezi anthu amaoneka kuti zinthu akuchita motere kuti no kuchoka no pano kufika nthawi imene tikuchita kalembera ndi anthu angati amene alembetsa ende tikazakhala fika nthawi ino yoponya vote azakhala kuti ndi anthu angati amene akupita no kaponya vote fati kamakamba nkhani yokhudza chisankho amati there is an electoral will imene kuyambira kwenikweniku kumakhala kuti kuli amalawi onse kepo tikalowano mkati moja timapezano ma registered voters tikachoka menepo ndiye timapezano ma voters enieni tikachoka ma voters timapezana mati ma valid votes kuti anthu amene anaponya vote ndi anthu 50 kumano kuti mavota amene tikhoza kwawerengera ndi amene aponyedwa molondola ndi ati that's electoral vote ndiye mwina kunjaku mungazokhala kuti muli ndi tikamakamba kuti total population kapena kuti outlook yonse tikhoza kuti ndi anthu 50 kumano tikonere lino pa anthu 50 pamapanga register ngati tikachoka pa register tikabwera nkati kuti
amene aponya voti kufaina khozopeza panga register koma mwina mwachisoni mulungu waita anatisiya ndoti sazakwanisa kuponya voti komanso mwina ena pazifukwa zina sanakwanisa kuponya voti ndoti anthu achimakhala manambala ajano tambano kuchotserano pano kukafikano pamene kuti uyu waponya voti imene tikhonza kuiwerengera kuti voti iyi tikhonzani kuiwerenga kuti wina amene opangano chisankho chosankha mtsogoleri chisankho chosankha kansala komanso chisankho chosankha phungu wa nyumba ya malamulo ndeni nkhani yokhudza kuti ndi process ndoti zipande zonse apo pano zili ndi danga zili ndi poyambira ena ndi 1% ena ali ndi ma 5 amamaka 7 ena 14 ena 23 komanso ena 29 akuyena kuti aoneno ma strategies awo kuti achitano motani tikamapita ku chisankho chaka chamawa kuti tichite motani fando tino apo pa nthawi atinayo mafiga na amene ali nawo kafufu na ameneyo akhonzano kumaona kuti kodino tichite pate mwina tikapita mmusi mwenimwenimo anafotokoza kuti mafigures amene wawa amaoneka kuti per region amaoneka motani ndiye you can see kuti 63% amene 68% imaoneka kuti ndiyakumwera imene imaoneka kuti ikufuna chipani cha DPP mere yapita chigawo chapakati imaoneka ndi 19% ine kuti ikufuna DPP pamene 51% inali mbali ya MCP ma percentage nawo amakhala gawana zimene zina tikapita kumpoto imaoneka kuti 41% ndimene ikufuna DPP 27% imafuna chipani cha MCP ma percentage na kuti ma 15 ma 4 ma 11 amakhala kugawana mbali zinazo ndene mafigures amene zipani zonse zikuyenda kuti zawunikire kuti tiachite motani tikamapita ku chisankho cha chaka chamawa tabwino timve kuchokera kwa mmodzi wa anthu amene amalankhulapo pazochitika mdziko muno Awanda Funkuche amene akufotokozapo makamaka zambiri kuti kodi nkhani yokhudza ndale kwathu kuno pakadali pano ikuyenda motani. Pazotsatira zomwe Afrobarometer atulutsa ndi zomveka ndithu ndipo kwa ineyo ndikugwirizana nazo kwathunthu. Pala anthu ena amathamangira kutsutsa zotsatira zotezi zikatuluka kuti kodi ndizoona kapena anthu anakuganiza mwawoka koma nzathu wa Afrobarometer ndi akadaulo pa nkhani za kafukufuku ndi pazotsatira zomwe taona kuti ndale anthu pakadali pano ambiri sakusangana ndi boma ndizolondola ndithu komanso ena kunena kuti ziphuphu kapena chinyengo chikuchukulikira mboma ndizoonanso zimenezozo ndipo kwa iwo amene ali ma udindo osiyanasiyana atengeze zotsatira zimene zikuti ziathandizire kugwira ntchito kuchokera pano papita chitsogolo. Zotsatira zote zikatuluka makamaka kwa iwo amene ali mboma ndi zotsatira zikakhala kuti zikulankhula ndi zotsutsana ndiwo kuyankha kwawo kumakhala kosagwirizana ndi zotsatirazo. Koma izi nzakugulu chabe nditha kungowapempha kuti akakhala kuti akukumana kuseriko azitenge zotsatira zimenezi momveka bwino azikambirane ziyaonetsere pamene akulephera ndipo apatsenso chiyang'aniro kuti angakonze pati ndi pati makamaka pamene tikuyang'ana ndi zisankho chaka chammawa chifukwa tingamakamba za zisankho tikulankhula za anthu amene azaponye chisankhocho ndi apanzathu wa Afrobarometer amakafunsanso anthu omwewo ndi ngati anthu akunena kuti sakusangana ndi bomali zikuonetseratu kuti boma litati lasankha kuti osapangako zinthu zomveka bwino atha kuvoteredwa kuti achoke mboma. Imwe amayankhulapo pa nkhani zochitika zosiyanasiyana mdziko muno Awanda Funkuche kungofotokozapo kuti kodi political landscape pakadali pano kuno kwathu ku Malawi zili motani. Ya kamba muna maganizo awo muna ni munthu mmodzi amene amakhoti zinthu akuzitsatira kwambiri. Of course muna Afrobarometer amene amachita report limeneli anagwiranso ntchito ndi anzathu kuchokera ku sukulu ya ukachenjede ya UNIMA amene amati ku research center kumeneko amene anonso amakhala kuchita kafukufuku osiyanasiyana amene amene ayankhulira ankocho kuti amene zilimu zilino kwa zipanizo ndikono okay mafigures akutere takusira ife ndi zili ndo kugwiritsa ntchito utengawo kapena kusiya kumono pachiganizo chimene angapange kuyene pazakhale ndi ma consequences zake kuti tinapanga chiganizo ichi zotsatira zake ndizi tinapanga chiganizo ichi zotsatira zake ndizi ndeni nkhani yokhudza report la Afrobarometer mandiye kuti mwina chaka chamawa ifo amapanga chaka ndi chaka mandiye mwina chaka chamawa azakhoti akututsaso report lina of course sometimes abazo mwina atutsa report chonchi kumano sizinayende mmene
report linatulukira. Ndinkhani imodzi imene anthu ambiri akhala kupangati pakatipa kuti anthu ambiri mwina ripoti lawo simakhala akireti ndi sitingagwiritse ntchito kapena sitingakhulupirire. It's not a guarantee kuti mmene atulutsira chonchi report ndi kuti zotsatira zakhasu mmene zilimo zinthu zikhoza kusintha. Zikhoza kuti zachitika motembenukira mbali ina kapena mwina zachitika mmene anachita kafukufuku ndi mmene zinthu zimakhala. For example, current population ya dziko la Malawi it's close to 20 million. Edi mwina anthu amene angadzaponye vote mwina ndi anthu mwina at least mwina tingwekeza mwina ka 6 million pamene mwina kafukufuku yuyu anachita mwina pa anthu okwana is it 1200. Of course tikamakamba nkhani yokhudza research kafukufuku sampling number so dimakhala kuti idi ndi impact kweni forma khadi kudzora ke ndifana pange kafukufuku ndikapeza chakuti kodi ndigwiritse ntchito anthu angati kumakhala nkhani yokhudza sampling ndemune ina thomonera kumana mwina figayo ndiyochepa sina chepa it's sampling ndimene kafukufuku amayendera anthu ambiri tikumatsutsana pa nkhani imene ya numbers kuti anthu 1200 angaimire wina aliyese ndi sampling ya research yao mina anapangira tikamaka pomwe nkhani yokhudza research kwamene tinachita kwa research yosiyana ni nkhani imene maphunziro fana soma kuti ali ninjira imene afuna kuti agwiritse ntchito kuti apeze zimene iye yakuganizira kuti tikhonza kupeza zimene ife tikufuna. Timalize motani? Timalize ndi kuti chisankho chilipo chaka chamawa bungwe la meke likuchita kalembera pakali pano ndi kuti electoral process inayamba tiyene anthu ngati Nzika titengepo gawo pa nkhani yokhudza chisankho. Fora chisankho kuti chichitike ndi ifeyo anthu amene tikuyenera kuti titengepo gawo. Zipani ndi zambiri tili ndi ufulu osankha chipani chimene tikufuna ndi ufulu wathu. Palibe munthu angabudika kamiza kuti akomano tiyeni mukavotera achirwa chifoti ndachipani chakuti ifana ndachipani chakuti kana kwanu madziwana nawo ali samapanga chiganizo payekha ndiwera zathu azipaniso kafufuda ameneyo tiye tione ni mafigures akutanthauza chani tichite motani tipange improve party tisinthe party kamba chisankho cha chaka chamawa zakhati unalense akutengapo gawo koma chachikulu tiye tikumbukireni kusunga bata ndi mtendere. Dziko lathu ndi lomweli tilibeso dziko kulibe Malawi ndi mmodzi anthu ake ndi ifeyo pachine chonse mmene tikupanga tikamapanga ndi ufulu wathu tikumbukirenso kuti tisaphwanyeso ufulu anthu ena. Tiye ndisabwerese ziwawo kapena mwina zina zotero tikhala anthu abata ndi mtendere pa nthawi imene tikupita kukachita kampeni kwa anthu tiyene tipatsane mpata ena apita akachite kampeni enanso abwere achite kampeni tipange zinthu mabata ndi mtendere. Dziko la Malawi ndi dziko la mtendere tiye tisungeni mtendere tokoze kuti mmene tikuchita tinali mozi program ya lero dziko mokwambiri tibwanso pano Friday nthawi imweyi ya ndi Friday si choncho 10 o'clock Nzika amene simaimba phone imangobwera mu studio koma Nzika simunaimbitsa phone lero tipepeseka mpaka zovuta zina kuti lero lonse tinapase mwayi otero koma tukhiwa program yathu yotsate ya sabata yomwe ino lachisanu ndithu azakhani moyo pereka maganizo awo kutero kuti adzembe phone chabwino amene pokala jamene wakhala naye nthawi zonse mu program ya Nzika Ikutinji omwe timakhala tukambirana nkhani zosiyanasiyana makamaka zomwe zimakhudza chitukuko chathu cha dziko. Timalowa mu nkhani za maphunziro, nkhani za umoyo, nkhani za ulimi, ulamuliro wabwino, katangale komanso magawo ena. Cholinga chake tiyendere limodzi ngati dziko pamene pakusalira inu muthe kuperekapo maganizo anu kuti adindo athe kugwiritsa ntchito maganizo amenewo ndi kukonza zinthu. Lero timakambirana ndithu report la Afrobarometer lomwe latuluka masiku apitawa makamaka timaonikira nkhani ya mchitidwe wakatangale komanso ziphuphu komanso nkhani yokhudza ulamuliro wabwino. Tibweranso pano Friday nthawi imweyi 10 o'clock mpaka 11 kukambirana nkhani zosiyanasiyana. Ine dzina langa ndi Bertha Chiro, tagwira ntchito ndi Maxwell Frank pa kamera komanso Officer Jordan pa makina. Kumbukirani kuti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera madzulo ano kuyambira nthawi ya 8 o'clock akhala akuyankhula ku mtundu wa Malawi. Timvere limodzi kuti kodi kumeneku atibweresera zotani. Pilizani kuonera ma program otsati. Signing up. If you're not yet registered, click on the Sign Up tab. Registration. Fill the form to register. Note that you only need to register once. Create a password. Create a password that is unique and memorable. Make sure not to share this password with anyone. Retype the password you added in the lower text box, then click register and you will be directed to the login page. Enter your username.
Enter the username you registered with. If it is a phone number, start with a country code +265 or any country code that you are using to register. Entering the password. Enter the password you used when registering. Keep me signed in option. Make sure you turn this option on and take note that ticking the keep me signed in option will keep you signed in until you manually log out of the app. Keep me signed in option off. If the keep me signed in option is not ticked, once the app is completely closed, you are automatically logged out and will have to log in again. Forgot your password. If you have forgotten your password, click the forgot password link and you will be